Jadi kalau sekiranya kita nak tarik Malaysia, kita nak tarik Malaysia sebagai negara. Ada sesetengah yang pergi cenderung ke arah tarik Malaysia sebagai satu negara sekutu. Kami negara yang Islam. Dan disebabkan kerana penyelidikannya, disebabkan kerana rasuahnya, disebabkan kerana beberapa hukum Allah SWT yang tidak terlaksana dan beberapa perkara yang lain. Jadi sebahagian mengambil kesimpulan bahawa Malaysia ini memang bukan negara Islam. Dia tak jadi negara Islam, dia jadi negara sekutu. Tetapi kalau sekiranya kita memiliki tarikh dan tarikh ulama, tapi kita tarikkan negara macam mana negara Islam atau bukan negara Islam. Bila kita merujuk kata-kata ulama dia mentaklifkan negara Islam itu sebagai mana-mana negara yang pernah ditaklif dan pernah ditaklif oleh orang Islam dan pernah hukum hakam serta syiar Islam untuk beberapa generasi. Untuk beberapa generasi. Maka negara itu menjadi negara Islam. Kemudian kadang-kadang berlaku sesuatu yang berubah. Contohnya berlaku penjajahan. Adakah status negara tersebut bertukar? Daripada negara Islam kepada negara Kristian ke negara Buddha, dia sebenarnya menurut ulama-ulama tidak. Sebaliknya dia adalah merupakan sebuah negara Islam tetapi sebuah negara Islam yang berjaya. Sama macam negara Palestin itu. Kita tak boleh kata Palestin sebagai negara Yahudi. Kalau kita ada dalam pendekatan mengatakan bahawa Palestin adalah merupakan sebuah negara Yahudi dan bukan negara Islam, sebenarnya itu adalah merupakan pentaklifan yang salah dan kemudian satu kerugian bagi Islam. Sebagai kira, sebenarnya pentaklifan sebenar kepada negara Palestin adalah negara Islam yang dijajah. Dia bukan negara Yahudi. Jangan sekali-kali mengatakan bahawa Palestin adalah negara Yahudi. Sebaliknya dia adalah merupakan sebuah negara Islam yang berjaya. Jadi mana-mana negara Islam yang terjaya, maka pada masa itu ditaklifkan sebagai negara Islam yang berjaya. Tetapi dia tidak boleh buka pentaklifan tersebut kepada negara Kristian atau negara sekular atau bukan negara Islam. Bahkan ulama bincang tentang status negara Spanyol itu. Jadi dikatakan negara Spanyol. Negara Spanyol itu yang dulu kami sebagai Andalus, itu negara Islam atau negara apa? Itu jawapan yang sudah ulama mengatakan dia adalah negara Islam dan wajib untuk umat Islam mengembalikan keislamannya. Jadi jangan sekali-kali mengisytiharkan itu sebagai negara Kristian. Sebab itu adalah negara Islam. Negara yang bukan Islam atau yang disebut sebagai negara Arabi dan sebagainya, ini contoh macam negara-negara yang memang tak pernah langsung Islam dijam. Contohnya macam New Zealand, contohnya macam kemudian Amerika, contohnya macam kemudian Australia dan beberapa juzuk negara-negara dunia yang tidak pernah disentuh oleh Islam, tidak pernah diperintah oleh pemerintah Islam dan tidak pernah berlaku hukum agama Islam di situ, tidak pernah juga aksi-aksi Islam di situ untuk beberapa generasi. Tetapi bagi negara yang sudah negara Islam diperintah oleh pemerintah Islam, kemudian berlaku syiar Islam selama beberapa puluh dan berlaku hukum agama Islam, maka itu adalah negara Islam. Dan apabila berlaku penjajahan, maka tak lagi adalah negara Islam yang berdaya. Karena sekiranya negara tersebut diperintah oleh seorang pemerintah yang soleh, maka tak lagi adalah negara Islam yang diperintah oleh pemerintah yang soleh. Dan sekiranya negara tersebut tidak mengamalkan beberapa undang-undang Islam, maka disebut bahawa negara Islam yang tidak melaksanakan undang-undang Islam. Jadi maknanya dia adalah bukan sebuah negara Islam tapi tidak sempurna, tapi dia tidak bertukar status sebagai negara sendiri. Sebab itu kita katakan dia tukar status sebagai negara sendiri, maka itu tidak jadi hukum rakyat. Hukum bukan hukum rakyat. Contoh macam kalau sekiranya kita Malaysia, kami dengan Australia, hukum umat Islam itu tak sama. Dari segi menegakkan syiar, sini kita wajib untuk menegakkan syiar. Dan walaupun syiar itu adalah merupakan sesuatu yang sunat, kan itu contoh macam azan itu sunat. Tetapi ulama kata kalau sekiranya seluruh umat Islam dan bermanfaat untuk tidak azan di negara tersebut, maka ini haram. Walaupun asal azan itu sunat, contoh yang melakukan azan, dia menegakkan sesuatu syiar Islam dan itu sunat. Tetapi kalau semua orang bermanfaat untuk tidak melakukan azan,
kan mampu hukum jatuh apa? Itu disebut dengan organisasi nasional. Tidak harus tidak untuk melakukan hal di Australia. Tidak wajib sebab Australia bukan dari Islam. Australia bukan dari Islam. Sebab hukum yang lain. Dan hukum itu tidak jadi sama-sama yang berbeza. Ini kita bagi kepada Indonesia. Indonesia ini negara apa? Indonesia negara apa? Kami sudah ingin cenderung untuk mengatakan bahawa Indonesia dari negara sendiri. Ia bukan negara Islam. Sebenarnya Indonesia adalah negara Islam. Kalau kita ambil tarikh daripada ulama, tetapi tidak sempurna Islamannya. Bukan mereka sebenarnya adalah untuk menyempurnakan, tetapi jangan sekali lagi bertaklidkan Indonesia sebagai sebuah negara sekuler. Ada negara Kristian, ada negara Islam. Dan sebagainya dia adalah bukan sebuah negara Islam. Yang dari segi pelaksanaannya banyak yang rokok dan itu semua perlu untuk dia baik. Dari segi pelaksanaan undang-undangnya, dari segi pelaksanaan hukum hakamnya, dari segi beberapa pendidikan yang baru, dari segi penerimaan diri dan sebagainya. Jadi bagi dia negara Islam tetapi berlaku beberapa kecualian dan kekurangan di situ dan juga seorang Muslim adalah untuk perbaikan. Jadi di sini bila kita bukan tentang isu yang saya nak kita akan malam ini. Ada beberapa perkara sebenarnya sudah established di negara ini. Sama ada dia menjadi sesuatu yang established disebabkan oleh kebudayaan dan kebudayaan bangsa. Maknanya orang Islam di Indonesia dan secara tradisinya adalah mengikut ahli sunnah wal jamaah. Yang secara tradisinya adalah bermazhab Syafi'i. Dan secara tradisinya mengamalkan fiqh yang dibagi sebagai fiqh Nusantara. Pada fiqh orang-orang Melayu Nusantara, dia biasa sedikit bicara daripada Syafi'i. Jadi secara tradisinya dan kita melakukan beberapa perkara dalam kehidupan kita. Dan itu sudah dilakukan sebagai sudah budaya dalam masyarakat. Dan budaya dalam masyarakat. Contohnya dalam isu pertahbilan. Kemudian juga dalam isu pendidikan anak-anak dan isu munasinya lelaki perempuan. Kami sudah memulai kan kalau saya kita berkata dia begitu dari situ dan dari situ. Kemudian dari satu sudut yang lain, beberapa perkara sudah established di negara ini disebabkan oleh perlembagaan itu sendiri. Contohnya, perlembagaan mengatakan bahawa Malaysia adalah bukan Islam adalah bukan sebuah Islam adalah bukan agama persekutuan. Jadi established dari sudut perlembagaan. Kemudian established dari sudut perlembagaan atau yang juga undang-undang persekutuan orang Islam tidak boleh untuk berdakwah kepada orang Islam. Itu disebut dalam perlembagaan dan undang-undang. Maka kalau sebenarnya ada orang Islam berdakwah kepada orang Islam dan orang Islam yang tidak approach melakukan pengakuan ataupun buat laporan atau polis itu boleh didakwa. Boleh didakwa. Jadi dia memang datang ke kota itu, datang ke perlembagaan. Kemudian begitu juga sebagai contoh tradisi Ahlussunnah wal Jamaah. Dan jika ada istihad dalam masyarakat samanya dalam fatwa Mui dan sebagainya, Malaysia mengamalkan mazhab Ahlussunnah wal Jamaah. Dan ini menolak segala ajaran sesat, ayat B, ajaran Rasulullah, begitu juga dengan Islam. Jadi semua itu tidak dapat Indonesia. Siapa yang kita baca di smartphone dahulu? Dan kenapa atau boleh sampai kepada mereka disita, dan sampai kepada mereka ditangkap, sampai kepada mereka menjadikan bertahun-tahun. Pun jadi kerana Malaysia beristihadat bahawa Malaysia adalah Ahlussunnah wal Jamaah. Dari segi perlembagaan dia, kan dia bunyi wakilkan sebagai undang-undang. Mereka satu boleh melawan. Jadi kita lagi, kalau contoh macam dari segi contoh macam menjadi tanah reserve lain, itu dah sudah dilembagaan. Kemudian juga dari segi kota berkenaan apa untuk orang lain, berlembagaan tertarik dan lain sebagainya besar. Kemudian begitu juga kota beasiswa untuk orang lain. Jadi banyak benda lain yang sudah diletakkan dalam lembagaan. Aku sebagai ketua agama Islam bagi negeri-negeri yang tidak disebutkan. Dan sultan adalah bukan ketua agama Islam bagi negeri-negeri yang ada dalam sultan. Di bawah sultan, Islam juga satu institusi yang dipanggil sebagai gambaran mufti. Sebab itu mufti Papua ini besar sebab di bawah pangkat sultan. Kemudian di bawahnya ada gambaran agama. Di bawahnya ada bagi rumah. Yang kalau sekiranya orang
sebenarnya. Tapi kita amalan Indonesia dia bukan. Tapi dari segi undang-undang dan kelembagaan dia boleh mengatur sendiri sebenarnya. Jadi makanya kedudukan kelembagaan. Jadi dari segi kebudayaan agak hukum, kemudian dari segi kelembagaan juga agak hukum. Yang memberikan kekuatan dengan Islam untuk memperhatikan Islam dengan cara yang betul. Tetapi sebenarnya kenapa disatukan sekali untuk menghapuskan semuanya? Mereka juga untuk menghapuskan kebudayaan yang baik, dan mereka juga untuk mengubah beberapa perkara dalam perkara. Dan sebabkan ini adalah membuat yang telah digunakan sejak dari sekian tahun. Nah, kalau kita tengok sejarah di India 1946 ada sebagai penerbangan rakyat 1948. Kemudian berbicara dalam perkara sebagai 57 dan kemudian terus sampai banyak yang dimulai. Jadi semua itu anggota dengan tuntutan IFC dan kemudian tuntutan beberapa orang tuntutan Islam. Jadi semua tuntutan itu akhirnya sebenarnya menyimpulkan apa? Mereka semua untuk mengubah dan juga kemudian mengubah semua benda yang ada dalam lembaga ini yang sebenarnya berharap dan mereka untuk menerapkan yang paham. Jadi di sini yang kita bincangkan pada ini adalah beberapa NGO dan juga beberapa perkembangan budaya Islam dan tapi juga perkembangan Islam sikit. Ya, tapi yang budaya Islam mereka berkumpul dan membentuk satu gabungan yang mereka namakan diri mereka sebagai komando. Dan mereka namakan diri mereka sebagai komando. Ini cerita lama sebenarnya. Pada bulan 10 tahun ini, 2 bulan lepas, Indonesia satu negara dan dunia ini, dia terikat dengan beberapa perjanjian di antaranya adalah satu yang disebut sebagai perjanjian internasional pelaksanaan hak asasi manusia menurut piagam asasi manusia. Yang selama ini sebenarnya kerana Indonesia tidak mau melaksanakan. Sebab kalau itu piagam asasi manusia ini, dia semua menjadi manusia-manusia yang perlu diberikan hak untuk mengamalkan orientasi seksual mereka dan perlu diberikan hak untuk berkahwin, perlu diberikan hak untuk didaftarkan pernikahan dan hijrah. Itu. Jadi bisa menolak sekali. Dan ini bahkan benda yang disebut sebagai piagam hak asasi manusia agar bangsa Indonesia sebenarnya diamalkan. Maka Allah Indonesia katakan. Tetapi pada bulan 10 yang lepas, setiap tahun akan berlaku review dan Indonesia di review kan pada bulan 10 yang lepas. Jadi kumpulan video dari Islami yang merupakan kumpulan yang cuba untuk memasukkan LGBT dan tsunami dalam negara ini. Dia tahu bahwa akan berlaku review pada negara di TV ini dia akan berkumpul dan setiap negara akan diberi uang untuk mencatat satu miliar di usaha. Setiap negara diberikan uang untuk mencatat 1 miliar di usaha untuk review dan bagi pandangan tentang pelaksanaan hak asasi manusia di Indonesia. Jadi sahabat macam Malaysia, Indonesia juga berkatakan setiap negara akan mencatat 1 miliar di usaha. Apa yang mereka akan catat? Jadi kumpulan yang menggelar diri mereka sebagai komando, dia bersih dari tahun lepas. Pada bulan 7 tahun lepas, mereka berkumpul dalam beberapa NGO dalam misalnya hanya pada tahun lepas di belakang atau di sekarang, mereka berkumpul. Pada bulan 7 tahun lepas, mereka mengenalkan fakta sebenarnya. Dan sebenarnya itu tidak pun sebagai pelanggaran yang dilakukan oleh Indonesia terhadap hak asasi manusia di Indonesia. Jadi diselesaikan. Dia berkumpul dan berkumpul, dia berkumpul dan menulis, dan dikumpul dan menulis apa itu? Dan dikumpul dan siap pada bulan 3 tahun ini. Apabila siap pada bulan 3 tahun ini, kita pergi tersebut. Nah, tapi mereka yang dibuka, yang kita mampu, dan kita dapat lagi. Karena itu setelah 22 surat. Dan tempatnya setelah 22 surat dicampur dengan 14 surat. Dan 14 suratnya adalah merupakan 14 surat
Dia ada contoh ta'alif pada hadis kejayaan. Ada macam-macam lagi. Ta'alif pada bangsa. Ada macam-macam lagi. Ada macam-macam. Jadi semua sekali itu yang dijual dalam 36 surat. Apa yang terkandung dalam 36 surat ini? 22 surat sampai 14 surat ini. Yang terkandung di dalam itu adalah senarai yang perkara-perkara yang dianggap bahawa kerajaan Malaysia bangga hak asasi manusia. Contohnya seperti kerajaan Malaysia tidak menggunakan SDM. Kerajaan Malaysia tidak menggunakan PI. Kerajaan Malaysia tidak menggunakan hubungan yang diantaranya dua orang lelaki normal yang dilakukan secara sukarela. Kerajaan Malaysia mengatakan ada di Malaysia ada undang-undang yang terhambat. Boleh tangkap orang terhambat. Yang semua itu tak berlawanan dengan hak asasi manusia. Di Malaysia ada undang-undang mutat. Kalau mutat dia sebagai satu kesalahan. Kalau Malaysia tidak sampai ke hubungan sapi, tapi sebenarnya mutat dianggap sebagai satu kesalahan. Dia bukan usaha ke akhirat saja, tapi dia adalah kesalahan dengan ini. Jadi kerajaan Malaysia ambil berkata mutat adalah kesalahan bukan hukum ke akhirat saja. Dia akan minta mutat ini kesalahan ke akhirat saja. Jika dia tak berhukuman. Jadi menghukum orang yang sumber itu bukan agama. Yang sama dengan Islam dan Kristian. Ada orang Kristian dan Islam itu adalah pelanggaran hak asasi manusia. Jadi contohnya di kajian di Malaysia mengenal ajaran Syiah. Sedangkan Syiah juga adalah berbeda. Ada yang tahu lagi. Di Israel dan semua itu yang sekarang ini dibawa ke Jilbab. Perhimpunan untuk review Malaysia dalam 2012 mereka pergi 2 bulan sebelum. Jadi kurang dalam 60 ke 70 orang. Dan 60 ke 70 orang berdampur di Jilbab lebih dari 2 bulan. Apa yang mereka buat selama lebih dari 2 bulan? Mereka berkumpul satu-satu negara yang akan bagi kopi terhadap perjalanan hak asasi Malaysia. Jangan bagi kertas 20 surat, 40 surat yang mereka tampilkan. Sampai akhirnya dia dilihat beberapa orang pemerhati yang datang sebagai wakil di Islam. Pada masa itu mereka perhatikan sebahagian negara yang apabila dia review tentang perjalanan hak asasi manusia ini, dia bagi pandangan yang begitu detail. Dan menunjukkan bahawa mereka telah dapat satu keterangan dan penjelasan yang terperinci. Contohnya macam kes Israel. Tak ada orang bakal kes Israel. Buku gerakan sama tak mungkin sebenarnya. Sama tak mungkin untuk diterangkan ini awal dengan tarik Ramadhan dalam isi untuk anak 3 orang yang boleh tarik dari Islam, boleh tarik dari Hindu untuk selangkah mati di Ibu, kemudian dari Suki dari Hindu. Sama tak mungkin. Sama tak mungkin. Orang tak mungkin. Orang misalkan tapi mereka benar-benar sebab ini termasuk dalam sejarah 20 surat. Dan mereka dalam rapat pengalaman yang cukup jelas. Dan pengalaman itu lalu mereka menentang kami Malaysia dan juga memberikan review banyak supaya Malaysia melaksanakan segala tuntutan yang mereka untuk. Jadi komando adalah satu kumpulan dalam Malaysia. Dia orang Malaysia sendiri. Dan namanya dia kumpulkan bukti-bukti berdasarkan bahawa kerajaan Malaysia tidak melaksanakan hak asasi manusia. Kemudian dibagi bagi kepada orang luar. Dan orang luar bukan kerajaan Malaysia. Wakil kita ditekan dalam persidangan di luar tersebut 14 sebelum dan mereka dibagi. Kalau sekiranya Malaysia ambil pendekatan untuk terima semua tuntutan, sebenarnya indikasi nomor 1 yang akan bantu adalah memang kerajaan Malaysia termasuk lembaga. Sebab semua itu tidak boleh berlaku dengan lembaga sekarang. Mustahil. Sebagai contoh ada macam yang jadi macam itu bahasa kemudian. Itu bahasa kemudian. Lembaga kita tadi dalam Islam sendiri boleh tak seorang manusia muslim kemudian. Tak boleh. Tak boleh. Lembaga ini tak boleh. Sebab itu kan kita nak buat kata orang ini dia ada bahasa ada ada buku ada hadis. Ada hadis berkaitan dengan hukum. Siapa yang buka agama ini maka bodoh. Dan jadi apabila bertemu di antara hadis dan Quran, maka Quran dan hadis itu saling tafsir menafsirkan di antara satu dengan lain. Jadi ulama orang silat, dari Quran ini dari bahasa adalah bermaksud orang berislam tidak boleh ditafsir masuk Islam.
hukum berhukum lain. Tetapi ulama tidak pernah bilang bahawa orang yang murtad itu mesti dihukum. Mesti dihukum. Jadi ini tradisi Islam. Tradisi Islam. Dan tradisi ini dikuatkan lagi oleh Jumhur ulama. Sebab ulama ini satu, tadi memang memberikan larangan yang jelas kepada orang Islam untuk berdakwah kepada orang Islam. Memang tak boleh. Memang tidak boleh. Dan memang sebenarnya kita sudah tempat kita cukup jelas. Banyak negeri-negeri yang tak tahu dan sebagainya berhak untuk mengadakan undang-undang sekatan. Dan sekatan terhadap mana-mana usaha untuk mengeluarkan orang Islam daripada agama Islam. Memang ada. Mana orang Islam tidak boleh ikut, tidak boleh ikut orang Islam dan dakwah mereka untuk keluar dari Islam. Dan itu dia akan sebagai pertentangan dan perlawanan dengan perlawanan. Jadi kalau kita cakap tidak bagi tak perlawanan, dia tidak akan melakukan kalau tidak perlawanan. Jadi yang kita cakap kepada kerajaan sebenarnya adalah kita sebagai sebuah lembaga. Contohnya macam sukses bangsa, SPB, transaksi berbagai seksual, LGBT, yang sebenarnya panjang lebih LGBT, banyak di umur mereka yang kita semua tidak tahu. Kita boleh tahu lesbian dan gay saja. Jadi mereka minta supaya lesbian dan gay diberikan hak. Sebagaimana kita tahu sebelumnya ada, apa yang disebut sebagai seksualitas merdeka. Seksualitas merdeka adalah bukan satu orang untuk memberikan pendidikan orang kepada golongan gay, kepada golongan lesbian, macam mana mereka dan perlu untuk berinteraksi dengan nafsu dan juga dengan naluri seks mereka. Selalunya orang Islam, macam mereka orang yang lelaki, tidak ada simpul saja cara untuk menguruskan nafsu pada mengawinkan seorang perempuan. Perempuan mudah dia berkahwin dengan seorang lelaki. Itulah cara untuk berinteraksi dengan naluri seks bagi Islam. Tetapi mereka itu tak macam. Jadi mereka ajak macam dia ada cara bagaimana cara untuk berinteraksi dengan seks yang selamat. Lesbian sekali tahu dia mengatakan selamat, lesbian dia mengatakan selamat. Kalau baca seksual aku di transgender dia mengatakan selamat. Tak ada apa yang selamat kecuali dengan nikah. Kecuali dengan nikah. Sebab kadang-kadang kita berpikir seorang lelaki berpoligami kan dapat tak kena. Tapi bagaimana seorang lelaki yang suka pasangan secara tahap dia boleh menjadi. Ada dia suatu benda yang memang jelas dalam syariat dan penjagaan ataupun macam mana cara untuk menyelesaikan masalah nafsu dan juga dalam seks adalah dengan perkahwinan yang ada. Tidak ada cara lain kecuali untuk perkahwinan yang ada. Dalam sekali perkahwinan yang ada kan apabila setiap ada yang besar bagi dalam bijak. Siapa yang tak mampu dan ada yang berkuasa, sesungguhnya kuasa itu akan menjadi pelindung kepada kepada. Tetapi mereka minta sebagai lesbian transseksual, biseksual semua ini. Kalau kenapa ini sebenarnya apa berlaku? Dia akan sampai pada yang dalam kebaran. Pada sekali lelaki dan lelaki yang kita katakan kalau sekiranya dia berada hubungan seks sama mereka dan suka dia dan tidak boleh kata, tidak boleh kata. Bahkan lebih dari itu, mereka boleh mendaftar diri sebagai pasangan suami isteri. Yang sah berkahwin di gereja didaftarkan sebagai suami dan isteri. Tidak mengatakan dia suami isteri itu tidak. Tetapi didaftarkan sebagai pasangan yang sah. Begitu juga dengan pasangan lesbian, perempuan dan perempuan. Bukan misalkan bila mereka melakukan hubungan seks sesama mereka. Ini tidak boleh ditangkap. Bukan saja itu, bahkan lebih dari itu, mereka boleh mendaftar sebagai pasangan yang sah, bernikah. Maka kalau nak cerai, adalah hak cerai dan kena masuk mahkamah untuk bercerai. Tanya. Jadi ini sebenarnya yang nak dibawa
identity orang-orang lain yang dikau oleh penjajah untuk satu tempo yang panjang sampai orang lain yang miskin. Sampai orang lain yang miskin. Dan kemudian merdeka, orang lain merdeka sendiri. Tapi British tak mau. British saja berbagi. Ternyata ada keluarga negaraan kepada orang lain. Orang lain yang tak boleh bagi keluarga negaraan, tapi masyarakat bagi tak keistimewaan dari sebagai yang tinggi dan sebagai suatu jaminan bahwa orang-orang lain yang dulunya adalah orang-orang yang kaya raya boleh ambil kaya harta. Kalau kita dibaca ya contoh, kalau dibaca sejarah lalu, kerana bersemayam di depannya bahan-bahan emas yang dikaji di orang-orang dulu. Jadi cuma mungkin saja di Indonesia apa mereka nanti. Apa mereka itu bertahan emas dan perak dan mulia. Karena ini dipakai perhiasan yang itu. Kemudian perdagangan yang kamu begitu maju. Jadi ada berapa ya? Kita ada berapa cara seperti itu saya kata berupaya tidak ada 80 hasil dibentukkan di belakang. Lalu juga berapa yang orang datang berkian di belakang. Jadi ada menjadi satu kawasan yang begitu kaya. Satu kawasan yang kaya. Kemudian kita dalam sekeliling orang lain lagi. Di mana tempat untuk orang lain itu? Orang lain itu bukan yang duduk di hutan. Orang lain duduk di bandar-bandar. Dan mereka tidak begitu tanam. Sekali ini mereka membeli barang. Mereka akan menggunakan masyarakat yang lain, yang akhirnya diri lemah tinggi. Dia di sekarang sudah. Tidak lagi cara sudah. Tapi dia sendiri orang lain dapat secara mati. Orang lain tidak akan mati. Orang lain yang kaya benar. Orang lain yang kaya bermasalah. Itu Sumatera. Dia beli bagi dia beli beras dari Sumatera. Kita kenal sejarah. Jadi bagaimana orang lain ini bukan petani yang miskin dan sebagainya, tapi orang lain. Tetapi dengan pemilihan kartu yang begitu banyak begitu orang lain, sudah orang itu bertahun kalau mempunyai suka berani, suka memiliki, suka bertemu, suka memiliki dan mereka sebelum kemerdekaan harga Indonesia berapa persen yang dimiliki oleh orang lain? Cuma 1% saja. Maknanya daripada 100% cuma 1%. Jadi banyak ya. Jadi setelah itu, bagaimana untuk mereka itu dia betul-betul harus ke orang lain. Jadi harus ke orang lain ini, dia bagi besar. Kepada contohnya macam kota mahasiswa, dia bagi besar kepada kota yang mana? Dia bagi besar kepada region tanah region Melayu. Dia bagi besar kepada kasar raja ini ada raja-raja semua. Dia bagi besar kepada semua itu. Adalah bukan suatu yang ditafsirkan sebagai hak orang lain yang sebenarnya orang lain dapat untuk ekonomi. Jadi berapa tahun orang lain perlu masuk untuk jabatan ini? Berapa tahun? Cukup 50 tahun, takkan cukup. Sebab dia dah kena habis 100 tahun. Yang paling kurang 100-150 tahun berapa tahun. Jadi dia berapa tahun semuanya? Dia kata dia nak hapus data biasanya orang lain. Jadi maknanya kalau dia minta memang sebab kadang-kadang orang nanti ini sekarang boleh bersaing. Jadi suatu orang lain bukan bagi kami semua hanya bersaing kan. Boleh bersaing dan salah. Tapi tidak cukup keadaan untuk bersaing. Jadi ada orang yang berlatih pada orang yang cukup saiz. Ada orang berlatih pada orang yang jahil. Ada orang yang cukup untuk berlatih. Ada orang yang berlatih. Ada orang lain berlatih untuk dia. Memang. Sampai orang lain sudah sampai ke rumah dan sebagainya. Jadi maknanya orang lain yang itu 50 tahun untuk kami. Sebab tak tahu bagi semua dunia yang duduk di rumah siapa. Kalau di kampus dapat di orang lain ini, tak sebenarnya memang akan berlaku dan berdasar kepada apa orang Islam di Indonesia. Kalau bisa mengatakan orang berdua serah. Bukan namanya orang lain nanti kita akan untuk ganti. Mereka lagi macam mana puasa takziran pertama belum sebulan di berbagai. Mereka lagi macam mana puasa kesalahan di mana saya kamar zina kalau salah yang Indonesia. Nanti orang lagi perempuan yang kabur di taman yang gelap-gelap ada dalam mereka pusat apa itu boleh datang, boleh masuk dalam masalah, boleh ini. Kalau dijatuhkan bukan sebab itu ada pertanyaan. Tapi mereka kata ini sebenarnya adalah bukan hak asasi manusia. Jadi sebenarnya secara lupa
sama syaitan. Tidak berlaku seorang laki dengan seorang perempuan dalam kategori ini, kecuali yang tiga adalah syaitan. Memang ada berlaku dengan seorang perempuan yang bukan muhrim, memang haram. Memang haram. Dan itu tiga punya derajat. Dan memang ada tiga derajat itu dipakai dalam tiga perlembagaan, dalam tiga perlembagaan. Tapi mereka tak mahu. Mereka kata kalau tak ada perempuan sama tak. Bahkan zina yang kita tafsirkan dalam ayat yang sebagai zina. Ya, kalau sebenarnya dikatakan secara betul dengan itu hak asasi manusia. Itu hak asasi manusia. Sebab dibaliknya saja. Ya, balik hari ini balik esok yang kita belajar. Yang sedih tu, tapi di besok tidak boleh sebab tidak ada perlembagaan, tidak ada budaya, tidak mengamalkan nama-nama tradisi. Jadi tidak boleh. Jadi mereka tidak dapat kuat untuk masukkan apa ini. Kecuali dengan mendekat kerajaan supaya hapuskan benar-benar dalam perlembagaan. Dan lagi katakan perterjemahan buat kepada Allah oleh Presiden Indonesia. Perterjemahan ini masuk dalam aturan itu. Mereka yang perkara yang melanggar hak asasi manusia adalah tiga mahkamah. Dan mahkamah Indonesia memutuskan untuk orang Kristen tidak boleh menggunakan perkataan Allah dalam terbitan bahasa lain. Jadi kita itu sebenarnya dia bukan nak menggunakan perkataan Allah untuk terjemahkan perkataan ada. Mana yang buat? Diterjemahkan berapa dalam bahasa lain. Kalau betul dah dia ada, namun bukan dia memang Allah, diterjemahkan dalam bahasa Inggris. Kita nak dalam bahasa Inggris. Dalam bahasa Inggris dalam bahasa Tamil dalam bahasa Iban, bahasa Melayu, bahasa apa lagi? Bahasa perkataan kita apa? Yang diubah semua dalam bahasa Melayu kan? Kenapa tidak bahasa Melayu kan? Siapa membaca? Membaca bahasa Melayu siapa? Membaca bahasa Melayu siapa? Orang Cina tidak baca bahasa Melayu. Dia tidak baca bahasa Melayu. Pokok saya berani kata jamin dan yakin 200% yang orang Cina tidak akan baca bahasa Melayu. Sebab mereka sedang melakukan akan baca sama ada bahasa Cina dan bahasa Cina. Orang India tidak akan baca bahasa Melayu. Selama Melayu pun tak baca. Berapa Melayu pun tak baca. Sebab bahasa dia akan baca bahasa Inggris, akan bahasa dia. Kalau mereka dipilih sama-sama, orang kata orang Iban baca dalam bahasa Melayu. Sebenarnya orang Iban kan baca bahasa Arab. Orang Karajan ada baca bahasa Karajan. Tapi ahli mereka sampai baca bahasa Melayu, dia baca bahasa Melayu di situ. Ada orang lain, tapi orang lain itu orang Islam. Orang Islam dari mana dia? Dia menerbitkan jalan penerbitan dalam bahasa Melayu. Dia dapat menerbitkan bahasa Melayu itu sahajalah. Dia itu mengatakan Allah tersebut untuk ditujukan kepada orang lain yang Islam. Sebab itu dalam bahasanya dia lebih kepada misi kristianisasi, bukan misi untuk membetulkan Tuhan. Dia tak betulkan Tuhan. Ya sebab cara teknik sama dengan India, dengan Amerika. Ini diterjemahkan baik dalam bahasa Inggris, bahasa Latin, bahasa Arab, bahasa Indonesia terbatas. Dia terjemahkan kod kepada apa? Dia bukan terjemahkan kod kepada mana perkataan yang membawa Tuhan. Dia terjemahkan kod. Tapi penerimaan Bible bahasa mereka, kalau orang mereka, dia terjemahkan kod kepada Iswat. Apa maksud Iswat? Iswat adalah nama Tuhan tempatkan orang mereka. Jadi dia ditulis Iswat, jadi orang mereka yang asal dari agama mereka dan tahu ini adalah merupakan kitab yang sama macam kita juga. Yang mereka bukan melakukan saja. Kita melakukan saja. Kita masyarakat Hindu dia pun dibuat bersama. Kita masyarakat Jepun dia buat bersama. Ditukarkan semua itu ditukarkan kepada nama-nama Tuhan terkata. Jadi itu yang masyarakat ini adalah saya sebut kalau dibagi majalah-majalah ketika orang itu memang jelas. Memang jelas. Disebut mahu halangan kepada mereka adalah masalah linguistik. Halangan mereka dengan berdakwah kepada orang Islam adalah masalah linguistik. Jadi mereka betul kata yang kita katakan. Contoh macam ada Tuhan. Dia tak terima ada Tuhan di beberapa orang Islam. Dia kata seorang muda yang dapat melihat yang bukan atau orang ini dari Indonesia dan semua Tuhan. Sebab dia semua Tuhan yang orang Islam terus maka dalam hal itu tahu orang Muslim melakukan seks yang dari Tuhan dan Maryam. Jadi orang Islam berdoa kepada
Islam. Tapi di sini dengan kita, dengan kita kalimah itu adalah hak semua orang. Kalau betul hak semua orang, semua dia itu dalam bahasa masing-masing. Tidak boleh. Sebab istilahnya orang Kristian marah kepada golongan miskin yang mereka tua kepada Allah. Sebab jadi orang lagi, orang Kristian keliru. Kan orang Kristian pagi-pagi, kan? Dan juga orang Kristian ini kata-kata pagi hari bukan itu kalau Kristian takut kita keliru orang Islam. Bagi kita boleh jadi orang Kristian keliru. Itu yang berlaku. Bukan kopi dalam dalam Kristian. Karena kita ada kita bahasa ini dan bahasa lain, kecuali bahasa lain. Kalau kita lagi di sini juga karena kita ada Sina. Yang dalam minta supaya Sina benar Indonesia. Dalam minta Sina yang melakukan daripada Sina berlema. Jadi kalau bicara Sina ini boleh satu motifnya yang baru. Kalau Sina dia memang bukan Sina berlema. Dia beriman dengan keimanan yang lain. Dia beriman bahwa Sayyidina Ali itu adalah bukan khalifah. Abu Bakar itu adalah perampas. Sayyidina Umar itu perampas. Sayyidina Utsman itu perampas. Abu Bakar yang disebut bagian dan sekarang ini akan memacu semua dunia dengan kepada Sayyidina Abu Bakar. Itu dia punya akidah. Memang bukan akidah Islam berjemaah. Dia mengatakan dalam Al-Quran itu adalah zina. Bukan perkawinan. Bukan ayat adalah zina. Dalam Al-Quran dikatakan itu adalah Quran. Tapi Quran itu berbeza. Kan Quran itu berbeda. Dan menawarkan diri tentang dalam Quran zina lelaki. Dalam surah Al-Quran itu dia semua satu macam kita kecuali ada info satu. Dalam Quran zina lelaki yang berperempuan aku nikahkan diriku kepada itu. Perempuan bukan setuju. Untuk pertama sebulan, bercerai. Tetap bercerai tidak akan tidak. Akan apa? Kalau laki akan lagi anak itu akan masak bersatu, tak masak bersatu. Tidak boleh dimasakkan kepada lelaki. Itu bukan zina. Dan bukan zina dia boleh buka dengan lelaki, boleh buka dengan ganda, boleh buka dengan bini orang. Dia boleh buka dengan itu. Dia boleh buka sekaligus 10 orang, boleh 100 orang boleh. Jadi buka itu memang bukan dekat, buka adalah zina. Dan kemudian dia disyariatkan dalam syariat zina dan dianggap sebagai amalan agama. Satu lagi buka berapa kali. Jadi sekarang kesimpulan kita seperti bahawa ada satu kumpulan dia tuntut supaya berlaku perubahan pada semua benda. Dan masuk. Jadi ini adalah merupakan satu kumpulan dan juga bahaya. Dan kemudian kumpulan-kumpulan datang kembali. Kumpulan yang di Islam bersama dengan beberapa pegawai yang akan menyakit, bersama dengan pegawai kerajaan pergi untuk counter tadi. Untuk kumpulan IC lobby bagi kerajaan atau kerajaan. Dan yang berlaku pada masa itu adalah pemimpin yang mewakili kerajaan pada masa itu tidak buat apa-apa keputusan. Jadi mereka dalam keputusan sama ada menyokong atau tidak menyokong semua itu tersebut. Dan orang kembali Indonesia dan bincang dan dia terpaksa bincang balik bendera Indonesia dan kembali. Jadi maknanya sekarang berdoa 1, 2, 3 ini adalah bukan satu tempo yang itu penting untuk rakyat faham. Dan apa kita berhadapan dengan suatu situasi sama ada kerajaan Indonesia yang akan takut dengan semua tuntutan ini ataupun akan takut dengan tuntutan orang Islam yang tidak mampu berlaku perubahan pada belakang dan cepat.